Special Olympics Timor-Leste abertura eventu Jogu Regional Games ba dala 9 tinan 2025 iha munisípiu Manatuto. Tersa-feira ne'e, Special Olympics Timor-Leste realiza eventu Special Olympics Regional Games ba dala 9 iha munisípiu Manatuto. Prezidente Special Olympics Timor-Leste, Maria Alves hateten, Regional Games ba dala 9 ne'e mai husi atleta ema ho defisiénsia intelektuál sira husi munisípiu haat, mak hanesan Lautém, Baucau, Viqueque no Manatuto. Special Olympic iha Timor-Leste, hahú iha 2008. Baibain, tinan-tinan, ita halo jogus rejionais, i depois ita tuir mós jogus mundiál. Dala barak, iha mós konvite ita bá tuir mós jogus hanesan rejionais, hanesan Ásia Pasífiku sira, se karik sira konvida ou Timor-Leste uluk sai tiha ona uma-na'in ba jogus ida-ne'e iha 2009. Agora, ohin, jogus rejionais ne'e ba dala 9 ona. Ne'ebé kobre rejiaun leste, maka Manatuto, Baucau, Viqueque no Lospalos. Uluk ita halo iha Ermera. Objetivu maka ema ho defisiénsia intelektuál, ema ne'ebé haluha lalais. Ema ne'ebé la konsentra tanba sira-nia espíritu fíziku duni, sira só bele konsentra liu 20, 30 minutos. Entaun, Special Olympic ne'e halo, kria, estabelese, no jogus ne'e halo objetivu atu hatudu ba, atu sira bele koñese malu. Katak dala barak ita hanoin dehan iha de'it rejiaun ida, iha distritu ida, maibé atu sira koñese malu. Ida-ne'e mós sai hanesan ita-nia direitu konstitusionál. Iha artigu 21, ne'ebé dehan katak Estadu tenke fó protesaun ba ema ho defisiénsia. Agora, defisiénsia mak depende, Down syndrome mak ida Special Olympic, iha defisiénsia ema ne'ebé fíziku, maibé ema mentál bele partisipa. Jogus ne'e ita halo iha Timor-Leste ne'e foin modalidade tolu de'it. Atletizmu, bocce, ne'e jogu ida ne'ebé halo duni espesífiku ba ema ho defisiénsia intelektuál, ho futeból 5. Ha'u-nia mensajen maka hanesan ohin ha'u hatete katak sira tenke sente katak sira ema. Sira ema ne'ebé iha direitus hanesan, sira ema ne'ebé tenke Estadu fó domin ba sira. Tanba ne'e maka ami agradese tebetebes Ministériu Juventude Desportu, ne'ebé sempre desde ke Special Olympic hahú, i oras ne'e mós tau ami hanesan Konsellu Nasionál Desportu. No mós Ministériu Solidariedade Sosiál, ne'ebé parte ida hosi servisu ne'ebé Ministériu Solidariedade Sosiál sempre tinan-tinan fó apoiu mós ba Special Olympic para halo nia atividades sira seluk. Diretór Jerál Desportu esplika, Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura kontinua apoiu ba dezenvolvimentu desportu inkluzivu, hodi promove atleta ho defisiénsia intelektuál sira. Tanba ne'e ohin ha'u temi katak desportu ne'e ita la husik ema ida iha kotuk. Tanba desportu ne'e ba normál mós ita halo, i ba be dezabilidade, defisiénsia fízika mós halo, no defisiénsia intelektuál mós ita halo. Tan ne'e maka iha parte governu movimentu tomak katak apoiu ba modalidade hotu-hotu, inklui defisiénsia intelektuál ne'ebé ohin ita halo. I tinan-tinan, tinan oin mós ita tau nafatin orsamentu ba sira hodi halo Regional Games ba Special Olympic. Orsamentu iha 35 mil, ita apoia ba saida, ba iha Special Olympic, ba sira halo atividades la'ós ba jogu de'it, ba jogus ne'e de'it, maibé ba sira haree nafatin, ba transporte, ba alimentasaun, ba farda, no mós ba tiha árbitru no juíze sira ne'ebé organiza jogus refere. Ohin, agora iha foin tolu de'it, ohin prezidente temi, agora ita foin iha bocce, iha futeból 5, no mós atletizmu. Tan ne'e mak ohin ha'u temi katak ita sei halo koordenasaun ho Ministériu Saúde, tanba iha espesialista iha tiha ona para ita bele buka tan modalidade sira seluk-seluk. Agora daudaun ita foin tolu, maibé ba futuru mai ita buka ba bele haat, bele lima. Abertura Special Olympics Regional Games ne'e hetan partisipasaun husi reprezentante Embaixada Amérika iha Timor-Leste, UNICEF, Komandu Polísia Munisípiu Manatuto no estrutura, autoridade lokál Munisípiu Manatuto no konvidadu sira seluk.